Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil islami wa kafa biha min ni'mah. Walhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam wa ala talabil ulumin nafi'ah wa alal ulama wa alal hurriyah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Nurullah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alhimna rusydana wa a'idna min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, amma ba'd. Para ulama, para masyayikh, para kiyai, asatid, para tokoh, para seppo, para jemaah, para undangan, para rabu, khususnya Fadilatul Habib As-Sayyid Ali Zainal Abidin Al-Jufri, yang sangat kita muliakan. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, kita banyak bersyukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan è sa'at samangkèn, kita sekalian parèngè kesempatan kaangghuy areng-sareng nyokkorè bâdâna ana' sè ghi' bhuru lahir. Èngghi ka'dinto nanda pasèra nyamana nèka? Oh, ka'issa' bâdâ ghi. Hilwah Kanzia sè aropa'aghi pottrè sè pertama dâri Bapak Rudianto sareng Ibu Sofiatus Sholihah. È arè Ahad, tangghâl 26 bulân Dzulhijjah 1441 Hijriah, yang bertepatan dengan tanggal 16 Agustus 2020 Masehi. Samangkèn ampon la sempat ètasyakkurin sekaligus èakikaèn sareng Saudara Rudianto sareng Sofiatus Sholihah jhughân. Ka'dinto sèttong kamoljâ'ân sè èparèngaghi dâ' ka orang tua berdua. Ta' sakabbhiyânna orèng panèka èparèngè ana' poto. Mon orèng Islam bânnya' na' potona panèka ontong, sabâb na' potona panèka bhâkal ngèrèmmaghi kabhâghusân-kabhâghusân. Kèng mon orèng kafir, ango' ta' andi' na' poto, ghi. Sabâb kassa' bânnè ngèrèmèn kabhâghusân. Ango' ta' andi' mon orèng-orèng kafir, mon orèng Islam ango' andi'. Poko'en sè penting ana' panèka ampon la èdidik kalabân didikan sè teppa'. Nèka tadâ' rogina rèng seppo, ampon. Umpama ternyata ana' panèka pagghun cengkal è nalèkana ampon la èdina'aghi bân orèng seppo, orèng seppo ampon la tinggal dhunnya, ternyata ana' panèka pagghun cengkal ngalakonè kajhubâ'ân, ngalakonè kajahatan, maka panèka ampon la ta' lo-mèlo ka dhusana rèng seppo. Tapè setiap ngalakonè kabhâghusân, mèlo bhâi bângaseppona panèka, molaè dâri bapa', ibu, kaèna duwâ', nyaè duwâ', juju', bellung bighi' kabbhi juju' nèka kan. Anèka mèlo kabhâghusânna ana' panèka. Coma lakaran arèng andi' ana' panèka kodhu didik kalabân akhlak sè saè. Kodhu nyamaè kalabân nyama sè bhâghus. Nèka alhamdulillah nyamana ampon la bhâghus. Ghun karè mabhâghus akhlakèpon, karè mabhâghus aghâmana, karè ngajhârin, karè adidik kalabân akhlak-akhlak sè Islami. Alhamdulillah, mangkèn panèka sempat ngatorè Habib Ali Zainal Abidin, pengasuh Pondok Pesantren Darut Tauhid Sumenep. Kènto ma'lè ana' panèka dhâddhi orèng bhâghus jhughân. Manabi Habib panèka kan na' potona Kanjeng Nabi, ampon orèng nèka rèng sowarghâ nyamana nèka pon. Dhâddhi ma'lè andi' hubungan bân Kanjeng Nabi, ma'lè ahubungan bân Kanjeng Nabi, maka ngatorè Habib panèka. Sabâb ana' panèka andi' duwâ' bibit. Bibit kasolehan bân bibit kajahatan. Padâ bâdâ nèka. Setiap orèng panèka padâ andi' duwâ' bibit, bibit kasolehan bân bibit kajahatan. Sè dhâddhi cabugghâ bân sè dhâddhi sèramenna èngghi panèka pergaulan. Manabi na'-kana' panèka bergaul kalabân orèng-orèng soleh, maka bibit kasolehan panèka bhâkal tombu kalabân subur. Tombu kalabân subur. Padâ bân kan-bhungka'an ketika ampon la èsèram bân ècabuk. Kalabân èsèram bisa tombu, kalabân ècabuk bisa subur. Maka kaangghuy nyabuk bibit kasolehan panèka, bibit kabhâghusân panèka, maka panèka kodhu èpama'-semma' dâ' ka orèng sè ghus-bhâghus, orèng-orèng soleh-soleh. Mon pola semma' ka orèng-orèng soleh, maka ana' panèka bhâkal kenceng alako kasolehan bân kenceng berusaha kaangghuy masoleh orèng laèn. Abâ'na nèka kenceng alako bhâghus, pas èparèngè kenceng polè kaangghuy mabhâghus orèng laèn. Moghâ-moghâ saos ana' panèka dhâddhi ana' sè macem ka'ènto. Parlo èpama'-semma' dâ' ka orèng ghus-bhâghus, ghus-bhâghus panèka. Mara bibit kabhâghusân panèka bisa tombu kalabân subur. Saka'ènto jhughân manabi ana' ka'ènto ampon la semma' dâ' ka orèng-orèng jahat, akompolan bân orèng-orèng jahat, agaulan bân orèng-orèng jahat, akanca bân orèng-orèng jahat, maka dhâggi' bibit kajahatan ka'ènto bhâkal tombu kalabân subur. Sabâb sèramenna lakaran èsèram kalabân kajahatan. Èsèram kalabân along-polongan, agaul, akanca bân orèng-orèng jhubâ'. Maka bhâkal dhâddhi orèng jhubâ' kèya. Bhâkal tombu kalabân subur bibit panèka. Artèna kadhi ponapa? Orèng panèka ana' potona orèng bhâghus atau ana' potona orèng jhubâ' pagghun padâ bisa bhâghus, pagghun bisa jhubâ' jhughân, tergantung ca'èpon sèramenna bân cabughânna. Sè èsèrama sè ècabughâ nèka napa kasolè'anna, kabhâghusânna, atau kajahatanna. Jhâ' sampè' ana'-ana' kita ka'dinto salah pergaulan, langkong-langkong è sa'at samangkèn. Bârâ' tèmor, ca'èpon, ampon la bâdâ sè kenceng nyabu, sè kenceng nengga' narkoba, narkotika, dan obat-obatan berbahaya sè ngrosak dâ' ka pèkkèran. Lebbi parah polè ketika orèng panèka ngalalaghi bhârâng sè jelas-jelas haram. Enga' bu'-mabu'an panèka ampon la jelas-jelas haram, bahkan dhusana nèka dhusa rajâ. Mon bâdâ orèng sè nganggep halal, nèka bânnè sakadâr ma'siyat, bânnè namong sakadâr dhusa kènè', bânnè namong sakadâr dhusa rajâ, tapè panèka kafir, kalowar dâri Islam. Nèka berarti orèng panèka ampon la ngalalaghi bhârâng sè ampon la jelas-jelas haram dengan kesepakatan para ulama, bân panèka bânnè hokom-hokom sè samar. Nèka ampon la hokom-hokom sè dhâng-paddhâng, sabâdâna orèng onèng jhâ' panèka laranganèpon aghâma. Larangan aghâma bân larangan pamarènta. Kèng ghun dhâng-kadhâng ghi' pamarènta dhibi' kadhâng sè alindhungè nèka. Ah, nèka rèpodhâ nèka. Dhâng-kadhâng orèng neng Sorbhâjâ ka'issa' anèka aghâbây plakat è di attas panèka, "Awas calo," èkowa. Sè neng bâbâna ka'issa' teppa' calo, jhât sè tokang tolès jhât calo. Orèng kan tertipu. Èsangkanè panèka penyelamat dâri calo, ternyata jhât teppa' calona. Dhâng-kadhâng neng kantor pangadilan nèka tempatta kataadilan. Dhâng-kadhâng penegak hukum nèka bânnè sè menegakkan hukum, tapè justru tokang langgar hukum. Nèka bisa terjadi macem ka'dinto. Maka para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita panèka kodhu tè-ngatè. Kadhi ponapa ana' panèka sè bisa'a ta' sala è dâlem pergaulan, jhâ' sampè' agaul bân na'-kana', na'-kana' bân sarobân. Ana' entar ka'emma nèka urusin mon mangkèn nèka ponan. Sabâb bânnya' è di luar panèka sè jhât lakar jhâk-ngajhâk kaangghuy orèng panèka mabu'. Bahaya, Pak. Mabu' panèka lebbi berbahaya ètèmbhâng bân perzinaan, ètèmbhâng bân matè'è orèng ka'issa'. Matè'è orèng nèka ampon la jhubâ', sajhubâ'-jhubâ'ân, tapè nèka napa nyamana ghi' ta' lebbi berbahaya ètèmbhâng bân mabu'. Gara-gara mabu' orèng nèka bisa matè'è orèng, nèka masalana. Gara-gara mabu', berawal dari mabu', bermula dari mabu', orèng nèka bisa azina. Kalakowan dhusa-dhusa sè rajâ bisa èlakonè bân orèng sè mabu' panèka. Mon ghi' ta' mabu', orèng nèka bisa sadar, "Enjâ', engko' ta' alako dhusa rèya, dhusa rajâ rèya." Ta' kenceng alako dhusa rajâ. Karana apa? Akalla lagghi' normal. Akalla lagghi' kowat. Akalla lagghi' bisa mengalahkan dâ' ka syahwadda. Akalla lagghi' bisa sehat mengalahkan dâ' ka napsona. Tapè ketika ampon la orèng panèka nengga' narkoba, ketika orèng panèka ampon la mabu', akal panèka ampon la ta' terkendali, akal bhâkal dikalahkan kalabân napsona, kalabân hawa napsona, kalah dengan setan. Sabâb akal panèka yang menjadi kendali. Mon kendalina panèka ampon la rapuh, maka panèka ampon la ta' bisa terkendali polè, ampon. Padâ bân sampèyan panèka akan mengendalikan mobil, sementara setir kassa' ampon loklak, potong umpamana. Ya, ta' bisa sampèyan mengendalikan mobil, sehingga mobil bisa brak-nabrak. La tadâ' kadhâlina, pon. Akal panèka kadhâlina napso. Mon tadâ' akal, maka napso panèka bhâkal alako ngella' sakencengnga dhibi', tadâ' bhidhâna bân kèbân, tadâ' bhidhâna bân kocèng, bân napa nyamana kassa'? Tèkos, embi', sapè, tadâ' bhidhâna bân kassa'. Kita panèka la karana kelebihannya dari kèbân-kèbân sè laèn kaangghuy akal la. Èngghi napa èngghi? Bânnè ora'an, mon ora'an kala sampèyan ka ghâjâ. Èngghi napa èngghi? Polana angko. Oh, kala sampèyan nèka ka macan. Èngghi napa èngghi? Mon ka kecca', kala sampèyan nèka. Ka mothak kassa', wuh, mothak nèka kecca' nèka. Mon kaangghuy alat silat sampèyan, ampon la andi' silat enga' napa? Kala ka napa kassa'? Ka mothak. Oh, mon mothak sampèyan. Tèkat masalah sampèyan tèka la andi'â napa? Andi'â silat kassa', ta' kèra leppè' enga' napa? Enga' mothak, bhunten. Coba pas ngodâ'aghi sampèyan nèka neng è alas umpamana ghi. Pas adu kehebatan bân napa? Bân mothak nèka sampèyan. Adu silat sampèyan, bu kala ka mothak nèka. Mon ajâ-ajâ ghânèka kala. Dhâddhi, napa ghun kalebbiyanna manossa nèka? Èngghi akal nèka. Mon akal ampon la bisa dilumpuhkan kalabân narkoba dan semacamnya, apa itu sabu dan semacamnya, ya ta' bisa ampon la mengendalikan panèka. Orèng panèka andi' sapè. Tèka la rajâ sapèna panèka, sabâb èkadhâli kassa' ghi, bisa mennang sampèyan nèka. Bisa terkendali sapè nèka polana kalabân kadhâlin panèka, kalabân tampara. Tapè mon la tampara panèka ampon la dirapuhkan, tampara panèka ampon la èsabâ'in èngkerras umpamana kan, iyâ ta' terkendali polè, ponan. Sapè nèka ta' terkendali polè. Dhâddhi, kendalinya manossa panèka akal. Mon akal panèka ampon la ta' kowat nyettirin abâ'na, èngghi dengan sendirinya orèng panèka bhâkal norotèn napsona. Dhing ampon la norotèn napsona, mata ngella' sakencengnga ngabâs. Kopèng ngella' sakencengnga ngèdingngaghi. Lèsan ngella' sakencengnga abhânta. Bân saterrossa, bân saterrossa. Maka, manossa panèka tadâ' bhidhâna bân kèbân. Lah, orèng panèka sè dhâggi' bhâkal dhâddhi orèng-orèng ahli naraka. Na'udzubillah. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall." Sèngko' ongghu-ongghu ngèssè'na naraka Jahannam rèya sabâgiyân bânnya' dhâri jin bân manossa jârèya sè èghâbâyâ èssèna naraka Jahannam. Na'udzubillah, mara mandhâr kaulâ sadhâjâ ta' dhâddhiyâ èssèna naraka èngghi. Sabâgiyân bânnya' dhâri jin bân manossa. Mangoca' sabâgiyân bânnya', èngghi bâdâ polè salaènna jin bân manossa, èngghi panèka bâto sasembhâ'ânèpon orèng-orèng kafir. Bânnè kaangghuy nyèksa bâto sasembhâ'ân orèng kafir. Jhâ' rèng bâto nèka ta' bisa berapa-apa èngghi. Ta' noro' dhusa. Coma ghun maddhângngaghina dâ' rèng kafir. Jhâ' jârèya ta' andi' kakobâsaan pan-apan. Jhâ' èna. Ta' andi' kakobâsaan, ta' andi' kamoljâ'ân pan-ponapan sè èsembhâ nèka. Dhâddhi, sè èghâbây parodiban èngghi panèka, "Waquduhan nasu wal hijaratu." Waquduhan nas wal hijarah. Parodhipna apoy naraka panèka èngghi panèka annasu, manossa, wal hijaratu, bân bâto nèka sè dhâddhi parodhipan. Na'udzu, mandhâr-mandhâr ta' dhâddhi parodhipna naraka. Orèng-orèng sè macem apa sè dhâddhiyâ essèna naraka jiyâ? Lahum qulubun la yafqahuna biha. Orèng-orèng sè andi' atè kèng atèna jârèya ta' ghellem mamahamin aghâma, ta' ghellem mamahamin mau'idhah-mau'idhah hasanah, ta' ghellem ngartè dâ' ka aghâma, ta' ghellem èyessè'èn tatakrama, tatakrama dâ' ka Allah, tatakrama dâ' ka sasama manossa. Atèna ta' èghuna'aghi kaangghuy ajhâr aghâma. Atèna panèka èyessè'èn kalabân kama'siyatan-kama'siyatan, bahkan mungkin atèna panèka èyessè'èn kalabân kakafiran-kakafiran. Kakafiran panèka sè lebbi bânnya' panèka dâri atè. Orèng panèka ta' osa entar ka gereja. Tapè atèna panèka nganggep gereja panèka merupakan kebenaran. Nèka ampon lebbi sè kafir. Mon nganggep jhâ' mola patung panèka la-kala tamaso' Pangèran, yâ kafir. Ta' osa entar ka patung, ta' osa. Neng è bengkona dung-tèdungan bisa kafir orèng nèka. Orèng nganggep bahwa makhluk nèka andi' kakobâsaan di luar kakobâsaan Allah, kafir. Nganggep corona nèka mamatè dhibi', kafir. Nganggep corona panèka jhâlân dhibi', ta' osa kendaliyaghi Allah, pon. La nyebbhâr dhibi'. Corona panèka nolar dhibi'. Seakan la bânnè kendali dâri Allah. Kafir nèka. Kesyirikan sè tadâ' saporana. Dhusa nèka sè tadâ' saporana, kekafiran, kesyirikan nèka. Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah Ta'ala panèka ta' ngapora dâ' ka dhusana syirik, ngembhullaghi Allah dâ' ka bhârâng laèn. Sè èsapora bân Allah Ta'ala, iyâ, salaènna syirik jârèya. Mon salaèn syirik bisa èsapora bân Allah. Ghun matè'èn orèng, bisa èsapora. Zina, asalkan atobhât, bisa èsapora. Mon jhâ' la karè kasokanè bân Allah, bisa mungkin, iyâ, bisa mungkin ta' èsapora, bisa mungkin èsapora. Tapè, mon sè anyama kesyirikan nèka jhât ta' mungkin èsapora polè. Mon adâ' saporana, pon. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Sè masakè' panèka corona. Ngghi. Èrèken bânnè Allah sè masakè' nèka. Èrèken corona. Nèka kesyirikan, kekafiran. Makana dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dhuli-dhuli, yâ, mon alako kabhâghusân. Polana orèng alako kabhâghusân rèya jhân malarat jhân dâ' budi rèya. Sabâb zaman rèya ajhâlân bânnè sajân bhâghus, zaman rèya ajhâlân sajân jhubâ'. Zaman sè mangkèn jhubâ'ân bân sè bâri', bân sè du-malemmanna. Jhân jhubâ' nèka terros. Manabi nganalè'èn zamanna. Coma mon nganalè'èn rèng-orèngnga bisa lebbi bhâghus, jhân dâ' budi bisa jhân bhâghus mon ngabâssaghi rèng-orèngnga. Artèna orèng sè mangkèn nèka ghi' ta' onèng maca Qur'an, lagghu' bisa onèng maca Qur'an. Nèka ngabâssaghi orèngnga bânnè zamanna. Mon ngabâssaghi zaman, nèka maksodda total keseluruhan perkembangan sè bâdâ è dhunnya panèka, nèka terros sajân jhubâ', jân jhubâ', jân jhubâ', jân jhubâ'. Mon perorangannya bisa orèng nèka jân bhâghus. Empèyan asalla panèka mabu', pas ambu', jân bhâghus empèyan. Mon nganalè perorangan nèka orèng lakar bisa jân bhâghus. Tapè manabi nganalè'èn zaman secara keseluruhan, panèka jân jhubâ'. Karena zaman panèka jân jhubâ', untuk melakukan kebaikan-kebaikan jhughân sajân malarat, jân sulit. Sabâb orèng panèka bisa alako bhâghus, nèka bânnya' dipengaruhi kalabân lingkungan. Angghep saos, jhâ' sèngè sampèyan neng-enneng è compo', misal lagi. Mangkèn bâ' ngajhi ra-kèra kassa'. Enten, kan? Enten. Tapè entar ka kanto, jhâ' rè lingkungannya pon. La bâdâ essona pa-napa'an, dengan sendirinya ngèdingngaghi. Èngghi napa èngghi? Kenceng ta' kenceng, pagghun ngèdingngaghi. Èngghi napa èngghi? Napa polana? Jhâ' la lingkungannya. Padâ bân na'-kana' neng pesantren. Sè ta' asolatta berjamaah, iyâ ta' dhâddhi, jhâ' la kala lingkungannya solat berjamaah sanèka. Mon è compo', abâ polè. Tènga na'-kana' santrè mon tadâ' ka compo'na kassa' pas bhâjâng kadhibi'. Karena lingkungan yang tidak mendukung. Anèka. Berarti lingkungan nèka sangat berpengaruh. Makana, manabi hidup neng è lingkungan bhâghus, insyaallah orèng panèka ghâmpang alako bhâghus. Tapè sebaliknya, manabi bâdâ è lingkungan jhubâ', orèng panèka ghâmpang kaangghuy alako jhubâ'. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Dhâddhi zaman panèka jhân jhubâ', jhân jhubâ', jhân jhubâ' dâ' budi panèka. Maka dhuli-dhuli bân kabbhi rè mon alako bhâghus. Badiru bil a'malis shalihati fitanan ka qita'il lailil mudhlim. Pada suatu saat panèka, dâri jhubâ'ân panèka bhâkal bâdâ fitnah-fitnah sè dâteng secara bertubi-tubi, secara berlapis-lapis, dâteng polè, dâteng polè, dâteng polè. Anèka akan terjadi macam panèka. Marè fitnah nèka, èdâtengngè fitnah laèn. Fitnah nèka, fitnah aghâma. Asal mungkin ghun malarat sè asadhâka, marè ghânèka malarat sè abhâjângnga, malarat sè aberjemaah, malarat sè ajum'atta, malarat sè akorbhâna, malarat dan sabhârâng. Jhân malarat dâ' budi panèka. Dhâddhi mon kèng alako bhâghus, pong-pong laghi andi' kamardhika'an. Mangkèn pong-pong ghi' mardhika. Mungkin suatu saat kita sudah tidak merdeka lagi untuk melakukan kebaikan-kebaikan, ampon la kesulitan kaangghuy apol-kompol, kaangghuy apangajhiyân, tako' mè' kesulitan. Dhimèn orèng panèka makompola orèng ghâmpang. Èngghi napa èngghi? Mon mangkèn ghun karè è Madhurâ nèka sè pol makompolan orèng, di luar nèka ko'-tako' mangkèn. Sabâb napa? Bâdâ fitnah rajâ. Napa? Èrèken corona nyarè orèng. Èngghi. Corona nyarè orèng. Dhâddhi dâ' remma jârèya, iyâ ngantos kadâ' èko, ca. Ngantos tadâ'. Bilâ sè tadâ' panyakè'? Panyakè' panèka tantarana Allah. Dhâddhi Allah Ta'ala sè mengendalikan. Dokter ta' tao, jâ. Èngghi napa èngghi? Lu, candhâk dâri dinna', can dokter. Dâ' remma carana nyandhâk jârèya? Candhâk ngangghuy masker. Dhu, sè amaskeran dhi' bâdhi tabra'an kadâ', alhamdulillah. Èngghi. Sè amasker matè kadâ'. Berarti masker ta' bisa nolak napa? Matè. Pagghun matè. Amaskeran matè. Abâcco malolo, matè. Èngghi napa èngghi? Nah, sè abâcco malolo matè kèya. Ah, ma' dulat matè kadâ'. Matè. Nèka tantarana Allah, panyakè' nèka tantarana Allah. Tadâ' orèng nèka sè pasanan ngadhebbhâna tantarana Allah. Mara, èko iyâ. Mon ècapo' panyakè' ghânèka. Kabbhiyâghi pon sanjhâtana, kabbhiyâghi pon silatta, kabbhiyâghi pon obhâddhâ. Mon ècapo' dâtengnga panyakè', bâdâ sè bisa lang-ngalangè. Nah, bisa èator panyakè' rèya, otabâ bisa napa nyamana èlang-ngalangè panyakè' nèka, otabâ bisa èpatadâ' panyakè'? Ta' bisa. Panyakè' nèka tantarana Allah sè bâdâ molaè dhimèn sampè' ka samangkèn. Sebenarnya tidak ada perubahan mangkèn panèka. Urusan panyakè' pagghun Allah sè madâteng. Èngghi napa èngghi? Sabbhân orèng nèka bâdâ tadâ' rèng capo' panyakè' cèthak? Bâdâ tadâ'? Mangkèn. Mon sè sabbhân kassa' sè masakè' cèthak nèka pasèra? Mon mangkèn? Iyâ, kan ghun-pagghun nyaman. Èngghi napa èngghi? Mon sabbhân orèng panas nèka bâdâ tadâ'? Sè cè' panassa bâdâ tadâ'? Ma' mon mangkèn nèka pasanan ghun ècapo' suhu polana cè' panassa, positif corona. Nah, sè sabbhân nèka kan tadâ' nèka orèng sè cè' panassa. Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Adâ' perubahan sebenarnya. Nèka pagghun Kasokanna Allah kabbhi, pagghun kakowadânna Allah Ta'ala kabbhi, pagghun kabijaksanaan Allah Ta'ala kabbhi. Molaè dhimèn la kala bâdâ orèng panas. Èngghi napa èngghi? Nah, mon mangkèn mon panas cè' panassa, corona. Èngghi. Napa ghun? Sè ècèk, sè ècèk, ècèk panas, mon ghun panas, molaè sabbhân panas. Makana sampè' samangkèn nèka ropana tèka, napa nyamana, mobil-mobil panèka ècapo' corona, èngghi. Nah, anapa polana panas? Jhâ' najemmor mobil nèka. Mon è Mekkasân kassa', mobil nèka tako' ècapo' corona, mobil nèka èsemprot. Nèka Mekkasân. Èngghi. Corona jârèya. Dhâddhi mobil nèka lagghu' insyaallah osa berri'in masker. Mon èbâccoèn, la marè èbâccoèn. Ghun karè maskerra. Ètengghu, ècèk suhuna. Iyâ panas, jhâ' la satengnga arè dhâng-kadhâng neng parjhâlânan, èngghi. Èngghi. Panas. Biyasa panas molaè sabbhân. Sè mapanas sabbhân kassa' pasèra sabellunna bâdâ corona nèka sèra? Mon samarèna bâdâ corona sèra? Kan ghun pagghun. Nah, sè tapegghâ bâdâ tadâ' sabellunna corona nèka? Dhing la bâdâ corona, bâdâ tadâ'? Iyâ, pagghun bâdâ. Èngghi napa èngghi? Mon sè sabbhân kassa', sè matapegghâ nèka Allah napa bânnè? Mon sè mangkèn, kan pagghun. Èngghi, kakobâsaan Allah Ta'ala nèka pagghun. Tadâ' dhâng-ondhângnga ta' rèng mon neng è naghârâ nèka osa berri'in dhâng-ondhâng, èobâ dhâng-ondhângnga èngghi kan? La èobâ dhâng-ondhângnga nèka, dhâggi' carana, cara kerjana laèn polè. Mon nèka enten, nèka la kala kapotosanna Allah Ta'ala kakabbhi panèka. Dhâddhi mon ca'na Allah Ta'ala la èpasakè', sakè'. Ta' bisa bhunten orèng panèka bhâkal ngakalna, ta' bisa. La nèka kayakinan nèka sè parlo ponapa nyamana dibenahi. Mon kèng sampèyan maskerra ta' pa-napa bhunten, asalkan jhâ' jhâr-ngajhârin orèng, jhâ' ko'-nako'èn orèng kalabân kasyirikan. Èngghi. Mon ghun abâcco kan biyasa bâcco sampèyan, jhât. Èngghi napa èngghi? Ta' napa bâcco nèka, tapè sè sala nèka polana bâcco nganggep panyakè' panèka sè masakè' nèka corona nèka sè kalèro. Èngghi. Ah, pas orèng polè terpengaruh. Èngghi napa èngghi? Orèng, "Mon dâ' iyâ, tako' engko', sapa tako' engko', engko' sa tako', engko' sa tako'." Torè orèng Islam nèka jhâ' endâ' èko'-tako' orèng kafir. Èngghi. Jhâ' endâ' èko'-tako' orèng kafir. Dhimèn bâdâ orèng kafir nèka ko'-nako' orèng Islam, tapè orèng Islam ta' tako', ten. Jhân bângal. Akhèr èberri' kamennangan bân Allah. Pas bânnè ghun èberri' kamennangan malolo, tapè èberri' kaontongan kasabhâ, èpabânnya' hasèlla. Polana ta' tako' èko'-tako'. Ngambuwâghi Allah. Yakin Allah dhâggi' sè masalametta. Allah sè masalametta, Allah sè masalametta, sanèka. Corona macalaka, Allah masalametta. Napa sè dhâddhi? Napa polè corona ta' andi' karep sakalè, ten. Corona nèka ta' andi' akal, ta' andi' karep nyarè sampèyan sobung. Èngghi napa èngghi? Ta' andi' karep. Mon manossa ghi' andi' karep, sanaossa karebbhâ manossa nèka ta' akan terjadi apa-apa. Ta' bhâkal dhâddhi pan-ponapan, mon karebbhâ manossa nèka. Dhâddhi, sè dhâddhi nèka namong kasokanna Allah. Nèka bhâkal terjadi fitnana aghâma panèka datang secara bertubi-tubi, secara bertali-tali, secara napa, beruntun, dâteng polè, dâteng polè. Padâ bân potongan-potonganèpon malem. Sapotong sajhâm partama, anèka ghi' ta' patè cè' pettengnga. Jhân marè nèka jam kedua, nèka jhân pettengngan polè. Jam ketiga jhân pettengngan polè. Terros nèka jhân petteng, jhân petteng. Nèka akan terjadi. Dhâddhi sabellunna dâteng fitnah-fitnah aghâma, dhuli-dhuli mon alakowa kabhâghusân. Sabâb bhâkal terjadi Sèttong zaman orèng panèka sulit untuk melakukan kebaikan-kebaikan kalabân sabâb rajâna fitnana aghâma padâ bân dâtengnga potongan-potongan malem, petteng, jân pettengan polè, jân pettengan polè, jân sulit, artèna jân sulit, jân sulit. Fa yusbihu mu'minan wa yumsi kafiron. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafiron. Dhâri rajâna fitna panèka cè' ghâmpang orèng panèka kafir. Ghu-lagghu Islam, rè-sorè kafir. Atau rè-sorè panèka Islam, ghu-lagghu la temmo kafir. Na'udzubillah. Anèka cè' ghâmpang artèna. Orèng panèka sè locodhâ imanna, sè locodhâ Islamma cè' ghâmpangnga. Kalabân sabâb rajâna fitnah. Dhâddhi, locodhâ panèka èghâmbhârrâghi padâ bân locodhâ ana' pana dhâri busurnya. Napa nyamana busurra pana kassa'? Dâlengkè'na kassa' ghi. Dânangnga ghi. Napa kassa'? Aghi. Dhâddhi, locodhâ sret cè' ghâmpangnga. Locèr pakalowar sanèka. Artèna dhâri ghâmpang orèng panèka kalowar ka imanna. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Nèka pentingnya dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ panèka nyalameddhi ana' poto. Kadhi ponapa ana' poto panèka sè kowadhâ imanna? Kadhi ponapa ana' poto panèka dhâddhi orèng sè bhâghus, sè kenceng alako kabhâghusân? Kadhi ponapa ana' poto panèka ghu-lagghu èparèngè ghâmpang alako bhâghus bân sulit kaangghuy alako kajhubâ'ân? Mangkèn salameddhân nèka diharapkan kalabân bâdâna tasakkuran bân salameddhân sa'at samangkèn, ana' Hilwa Kanzia panèka dhâddhiyâ ana' sè soleh, sè solihah, dhâddhi ana' sè terros alako kabhâghusân, kabhâghusân. Dhâddhi ana' sè tamaso' dâ' ka kalanganèpon para ulama, sè apolong bân ulama ghu-lagghu neng è akhèrat. Èparèng kenceng jhughân akompol bân para ulama, para habaib, molaè ghi' neng è dhunnya. Maka torè dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ panèka, pong-pong kasempadhân samangkèn kita panèka kasempadhân kaangghuy adu'aaghi ana' Hilwa Kanzia panèka. Areng-sareng pong-pong laghi' bâdâ ponapa nyèpon, bâdâ para masyayikh langkong-langkong, bâdâ Fadilat Al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Jufri. Moghâ-moghâ saos bisa katarèma dâ' ka ajunanèpon Allah. Ngèrèng kita awalin kalabân pamaosan Ummul Kitab sekaligus sebagai pembukaan acara. Sè ghellâ' panèka jhughân ampon la muqaddimah. Kèng kita èbukka'nya, muqaddimah tetep. الفاتحة لحبيب رب العالمين شفيع المذنبين سيدنا وحبيبنا ورسولنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته والتابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين الأئمة الأربعة المجتهدين والسادة الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والمناطقة والفقهاء والنحاة والبلغاء والقراء والمؤلفين للكتب الشرعية أينما كانوا، ولمربين المعاهد الإسلامية ولأساتذتنا ولأساتذة أساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا وإخواننا وأخواتنا وأقربائنا وأقوامنا وجماعتنا وأصحابنا وتلاميذنا وأتباعنا وأعواننا ومن انتسب إلينا ومن انتسبنا إليه وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. إن الله يغفر ذنوبهم وينور ضريحهم ويقدس أرواحهم ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا وعلى أنسالنا وذرياتنا من بركاتهم وعلومهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم. بأن الله تعالى ينور القلوب ويكشف الكرب ويقضي الديون ويوسع الأرزاق ويشفي الأبدان، وإن الله يرزق السلامة والعافية. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Malmatar kalabân kèngèng barokahèpon acara è sa'at samangkèn, bân kèngèng barokana rabuèpon para ajunan, para ulama, para kèyaè, langkong-langkong rabuèpon para habaib. Malmatar dhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sè hadir è sa'at samangkèn sareng sadhâjâ keluarga-keluargaèpon, bân na' poto-na' potoèpon, khususèpon tuan rumah sakeluarga, èngghi panèka Nanda Rudianto sareng Ibu Sofiatus Sholihah. Tor jhughân Hilwa Kanzia ka'dinto. Malmatar senantiasa ollèya pangampunan sareng karidhoanèpon Allah. Malmatar kèngènga bellas kasih sayang Allah. Malmatar kèngènga kalambhâ'ânèpon Allah, kèngènga partolongan, perlindungan sareng bimbinganèpon Allah, kèngènga barokah-barokahèpon para ulama, para habaib, para ulama, para auliya, para syuhada, para sholihin, barokana para ghuru, para bângaseppo, ollè barokana sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân, èparèngana atamba barokah omorra, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejhekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah kalowarghâna, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ana, barokah jam'iyana, barokah kasabhâ, barokah mata pencaharianna, barokah sadhâjâ usaha-usahana. Èparèngana kèngèng tambâ'ân taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi lan-jhâlânèpon pètodhuna Allah, èparèng kajembhârân-kajembhârân, èparèng kakombhira'an-kakombhira'an, èparèng kabhunga'an-kabhunga'an, èparèng kabahagiaan-kabahagiaan dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ èpaèlanga kasossa'an-kasossa'anna, kasompekan-kasompekanna, kaserbegghân-kaserbegghânna, kasalakkowan-kasalakkowanna. Malmatar èpakowat majâr otangnga kalabân ghâmpang, èparèng ta' bhuto kaangghuy aotang, èparèng dhuli ollè bâjârân paotang-paotangnga. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejhekkèna, ollè rejhekkè sè halal, sè barokah, èparèng husnul khotimah, èparèng lanjhâng omor lem taat ka Allah bân dâ' ka Nabbhina Allah, lanjhâng omor è dhâlem menjunjung tinggi aghâmana Allah, èparèng sehat, bârâs, salamet, aman dâri cocobân, dâri musibah, dâri bâlâi, dâri bencana, dâri malapetaka, salamet dâri pitana-pitana, langkong-langkong pitanana aghâma, salamet dâri kadzaliman orèng sè zalim, dâri dengkina orèng sè dengki, dâri tellep orèng sè tellep, dâri pala nyala orèng sè la nyala, dâri aghânggu orèng sè aghânggu. Èparèng èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Èparèng tekka hajat kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana, sukses usahana. Èparèng terkabul parnyo'onan-parnyo'onna. Malmatar èparèng kowat imanna, kowat Islamma, èparèng kencang kaangghuy memperjuangkan aghâmana Allah, kencang dhi'-ngodhi'na lalampa-lalampanèpon Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Ngèrèng areng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ملء الأمل لنا ولأولادنا وذرياتنا ولهذا الولد حلوى كنزية علما وحكمة وبركة ونعمة ورحمة وقناعة وزهدا وورعا ونجدة wa najabatan, wa dzaka'an, wa hadzaqatan, wa fadlan, wa fadilatan, wa karaman, wa karamatan, wa fathan, wa futuhan, wa jiddan, wa ijtihadan, wa jihadan, wa salahan, wa falahan, wa najahan, bi fadli ismika, ya Syahid, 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 ya Barru, ya Barru, ya Barru, ya Barru, ya Barru, ya Barru, ya Barru. U'idu hadzal walada hilwa kanziyah bi kalimatillahi at-tammah min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lammah. Hassantuha bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abadan, wa dafa'tu anha as-su'a wal aina wal bala'a was sihra wal adza bi alfi alfi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna bi sirril Fatihah. Terakhir, jhâ' kaloppaèn, setiap lastarè solat, maos hasbunallah wa ni'mal wakil, sanaosa namong ngala' samampuna, kalabân niyat malal mandhâr ommat Islam, Islam bân ommat Islam èparèngana kamennangan-kamennangan, èparèngana kakowadhân-kakowadhân, kajhâjâ'ân-kajhâjâ'ân dhâhir batin, malal mandhâr ommat Islam èparèngana bersatu padu è dâlem memperjuangkan aghâmana Allah. Amin ya rabbal alamin. Manabi bisa è dâlem saarè sakèra'an ajumla 450. Ta' bisa 450, pola mè' bisa ajumla 200. Ta' bisa 200, 70. Ta' bisa 70, ngala' samampuna ponan. Niyat nolongin Islam kalabân aparnyo'onan dâ' ka Junanèpon Allah. Pas torè jhung sapora'an sadhâjâ ènggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saterrossèpon nyo'on bu-dhâbu dâri Fadilatal Habib Sayyid Abuya Sayyid Al Habib Ali Zainal Abidin Al Jufri. Kaator.